Уӕ хорз наргъ телекӕстӕг комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ ном цӕрдзӕн ӕнустӕм. Зындгонд поэт ӕмӕ прозаик Асаты Реуазы хӕдзары къулыл баконд ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг. Сывӕллӕтты барты фӕдыл дыууӕ бӕстӕты президентты цур ӕххӕстбарджынты бадзырд. Сӕ куыст цӕудзӕн йӕ фӕлгӕтты. Ӕмгуысткӕнынады перспективӕтӕ нӕ телеуынынадмӕ фӕуазӕг телеканал Санкт-Петербургы генералон директор Александр Малькевич. Ӕрдзырдтой йын йе стыр курдиат, йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Ирон литературӕйы классик Асаты Реуазы ном сӕнусон кӕныны нысанӕн абон дыууӕ Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕртты хайадистӕй поэты хӕдзары къулыл баконд ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг. Цытджын мадзалы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ирон литературӕйы классик Асаты Реуазы номарӕн мемориалон фӕйнӕг бакӕныны мадзал цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зонад ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Асаты Реуазы ӕмгар Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон ӕрдзырдта поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Реуазы тыххӕй дзурӕн и, дӕ бон у мӕ тынг бирӕ дзурай, фӕлӕ дзы бирӕ дзурын пайда нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст фаг у афтӕ куы зӕгъай, Асаты Реуаз уыдис поэт, публицист ӕмӕ адӕймаг. Профессор Плиты Гацыр йӕ раныхасы банысан кодта Асаты Реуазы стыр курдиат, кӕцыйӕн фӕбӕрӕг ӕвзонг куы уӕд уӕд. Уӕды рӕстӕджы дӕр поэты фыст уацмыстӕ хицӕн кодтой сӕ арф хъуыды ӕмӕ рӕнхъыты рифмӕйӕ. Мӕ поэзийӕн йӕ рӕсугъддзинад йӕ рифмӕйы, йӕ ритмы ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ Реуазӕн ӕфсыдысты йӕ къухы. Иу цалдӕр мелитонӕн йӕхи райдайгӕ ирон алфавитыл ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста алы дамгъӕйыл дӕр. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстмӕ Асаты Реуаз ацыд барвӕндӕй. Фистӕг ӕфсады рӕнхъыты хӕцгӕйӕ уый хайад иста Кавказы сӕрыл тохы. Хорзӕхджын ӕрцыд Кады нысаны ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг къӕпхӕны ордентӕй, хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй майданӕй. Хуссар Ирыстоны фыццаг президент историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвиг радзырдта, зӕгъгӕ, фронты поэт схӕлар уымӕн йе фсымӕримӕ ӕмӕ йыл ныффыста ӕмдзӕвгӕ дӕр. Педтехникумы дӕр иумӕ ахуыр кодтой. Стӕй мӕнӕ хӕдтӕхӕгӕн чи уыдис, хӕдтӕхӕгӕн скъолатӕ мӕнӕ Къобловтӕ, зӕнгӕйттӕ уыдон рӕстӕджы дӕр тӕхгӕ дӕр кодтой иумӕ уыцы рӕстӕджы. Мӕ фӕстӕ дӕр кодтой музыкальный музыкант оркестр уыди ахӕм горӕты ӕмӕ ахӕм дӕр цагътой. Айдӕн ацы хъуыддаг уый дӕр, уый дӕр тӕккӕ афтӕ рӕвдзыдысты алы хъуыддӕгтӕ дӕр иуылдӕр. Стӕй сӕ хӕстмӕ кодтой ӕцӕг музыкальный взводмӕ бахаудтой сӕ дыууӕ дӕр, иумӕ службӕ кодтой нӕ мадӕлы Нахичеваны дӕр йе сӕ фронтмӕ баппӕрстой уӕлӕмӕ. Асаты бинонты хӕлар Цӕлӕгаты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, Реуазы куыд сфӕлдыстадыл хӕст адӕймаджы, афтӕ гӕнӕн уыд ӕмӕ йӕ сразӕнгард кодтаид ӕппӕт йӕ алыварс дуне дӕр. Зӕгъӕм, баллада фӕскомцӕдисон билет уый ныффыста Дур-Дуры хъӕуккаг ӕвзонг лӕппуйыл. Иу бон хӕстон газет райсгӕйӕ федта, Дур-Дуры хъӕуккаг лӕппу цы сгуыхтдзинад равдыста, уый. Ӕмӕ йыл ныффыста балладӕ «Фӕскомцӕдисон билет», зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы ис ахӕм рӕнхъытӕ: Мӕ цӕстытыл уайыс дур-дуры, мӕ бӕстаг ирон лӕджы фырт, Ӕзнагӕй нӕ уагътай ды дур-дурыл, домбайау уыд размӕ дӕ бырст. Поэты кӕстӕр чызг Асаты Алла бузныджы ныхӕстӕ загъта, йӕ фыды рухс ном сын усон кӕныныл чи бацархайдта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ загътат. Мӕн тынг ӕхсызгон уыдаид йӕхӕдӕг дӕр уарзта дӕр адӕмимӕ дзурын, ӕхсызгон хъуыддӕгтыл дӕр архайын, рӕсугъд ныхӕстӕ дӕр сын зӕгъа, хорз ӕмдзӕвгӕтӕ ныффысса. Мӕ. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕн тынг ӕхсызгон уыдаид, мӕн стыр бузныг. Асаты бинонтӕ цы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цардысты, уый басыгъд 2 000-ӕм азы. Уӕдӕ ӕнӕхъӕнӕй басыгъд поэты архив дӕр. Асаты Алла банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы профессор Плиты Гацыримӕ мыхуыры рауадзынмӕ цӕттӕ кӕны ирон литературӕйы классикы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы фӕдыл монографи. Мӕнӕн тынг зын, нӕ хӕстӕджытӕн тынг зын у, ахӕм хорз архив кӕй басыгъд. Ӕмзӕвгӕтӕ дӕр уыди. Мӕ сӕ хъуамӕ научный институтмӕ дӕр сыздӕлӕт кодтаиккам. Бирӕ материал нӕм уыди. Фӕлӕ именно ӕвзаз мӕ ныхӕст куы рцыди, йӕ афтӕ ахӕм зын хъуыддаг ӕрцыдис мӕ мӕн ахӕм хъуыддаг ерын тынг ӕхсызгон мӕнӕн дӕр ӕмӕ мӕхиӕттӕн дӕр. Чиныгыл кӕй хъуамӕ рауазӕм, Плиты Гацыр. Мӕ тагъд рӕстӕджы Хуыцау фӕрсы, фенджыстӕм. Зынгӕ ирон поэт, Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Асаты Реуаз уыд кинофильм «Фатима»-йы сценарий ӕмӕ автортӕй сӕ иу. Ӕдӕппӕтӕй мыхуыры рауагъта 40-ы бӕрц поэтикон ӕмӕ публицистон ӕмбырдгонды. Афтӕ ма ирон ӕвзагмӕ раивта бирӕ советтон ӕмӕ фӕсарӕйнаг фысджыты уацмыстӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Цӕттӕ у йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта сывӕллӕтты барты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цуры хӕстбарджын Мария Львова-Белова. Бадзырды фӕлгӕтты сахъатджын сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕнис Уӕрӕсейы хуыздӕр клиникӕты хос кӕнынӕн. Ахӕм хъусдарды тыххӕй уӕрӕсейаг уазӕгӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан дӕр. Сывӕллӕтты барты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цуры хӕстбарджын Мария Львова-Белова банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у йӕ хуссар-ирыстойнаг коллегӕты фарсмӕ балӕууынмӕ ӕмӕ сын алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Спектр широкий, да, касается и правовых актов, нормативно-правовых актов. Мы готовы тут тоже поддерживать, и экспертной поддержки, потому что важно, чтобы, например, мы налаживали в учреждениях сейчас работу с детьми, формировали интересные программы, и тоже вот группы из таких узких специалистов, как логопеды, дефектологи, также в середине сентября прибудут в республику и будут помогать налаживать эту работу в учреждениях. Сывӕллӕтты барты фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цуры хӕстбарджынтӕ бафыстой бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Иумӕйагӕй ӕххӕст цӕуынц цалдӕр проекты ӕмӕ ныридӕгӕн бӕрӕг сты сӕ фӕстиуджытӕ. Мы уже вручили сертификаты на покупку оборудования в Цхинвалскую школу-интернат, где дети-сироты, на оборудование для центра психологической помощи. Вот все оборудование в процессе, потому что мы закупили, но доставка требует времени, к сожалению, не получилось сегодня привезти. Ӕмгуысткӕнынады фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу сахъатджын сывӕллӕттӕн схос кӕнын. Мария Львова-Белова куыд загъта, афтӕмӕй сын баххуыс кӕндзӕн Уӕрӕсейы федералон клиникӕты медицинон ӕххуыс райсынӕн. 238 детей на территории республики, которые требуют обследования специализированного врачебного, врачей разных профилей. И вот буквально в конце сентября, там 28-29, группа из федеральных клиник врачей прибудет в республику, посмотрит первую группу детей с возможностью дальнейшего лечения, реабилитации в федеральных клиниках России. Уымӕй уӕлдай ма Мария Львова-Белова фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны гом ӕрцӕудзысты ӕнахъомты центртӕ ӕмӕ сӕ Уӕрӕсе сифтонг кӕндзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ техникӕ. Баххуыс сын кӕндзӕн специалисттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы дӕр. Ну и последнее, то, о чем сейчас с Аланом Эдуардовичем мы договорились, это создание подросткового центра на территории, я думаю, Цхинвала, который позволит подросткам, особенно в сложной жизненной ситуации, иметь такое место, куда они могли бы приходить, отдыхать, общаться с друзьями, получать новые интересные знания. И в ближайшее время мы приступим уже к реализации создания такого центра. Бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ 10 сывӕллоны, кӕцытӕн сӕ фыдтӕ фӕмард сты сӕрмагонд хӕстон операцийы, рӕхджы арвитдзысты улӕфынмӕ Хъырыммӕ. И вот сейчас 10 детей у нас отправляются в наш лагерь послезавтра, который мы проводим совместно с группой высококлассных психологов. И там подросткам дают не только уверенность в себе, но и видение будущего, профориентация. Сывӕллоны барты фӕдыл Уӕрӕсейы президенты цуры хӕсбарджынимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан уымӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ Украинайы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты сывӕллӕттӕм ахӕм хъусдарды тыххӕй. И очень важно то, что это дети участников СВО, которые отдали свою жизнь, защищая нашу общую большую Родину. Каждый из нас Независимо от занимаемой должности, от президента, скажем так, до рядового гражданина, каждый из нас обязан поддерживать этих детей, потому что их отцы проявили героизм. Дети остались без родителей. И спасибо вам большое. Это для нас очень важно и очень значимо. Кӕронбӕттӕны Мария Львова-Белова ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр нӕ республикӕйӕн алыварсон ӕххуыс кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады перспективӕтӕ, стӕй телеуынынады техникон ифтонгад фӕхуыздӕр кӕнын. Уый тыххӕй ныфс бавӕрдта зындгонд уӕрӕсейаг журналист Александр Малькевич. Уый абон фӕуазӕг нӕ телеуынынадмӕ ӕмӕ бынаты базонгӕ нӕ куысты уавӕртимӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Зындгонд уӕрӕсейаг журналист, телеканал Санкт-Петербург-ы генералон директор Александр Малькевич Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Аланимӕ бабӕрӕг кодтой паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ӕмӕ йӕ къухдариӕгадимӕ ӕрдзырдтой дыууӕварсон ӕмкуысткӕнынады перспективӕтыл. Уыдон нымӕцы паддзахадон телеуынынады техникон ифтонгад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ каналы спутникон алӕвӕрдмӕ ракӕныны фарстыл. Посмотрел, в каких условиях вы создаете новости, снимаете авторские программы, рассказываете о людях, о культуре, об истории, традициях Южной Осетии. У вас получается интересный контент, яркие сюжеты, интересные новости, но, безусловно, в условиях, к которым наши коллеги в Москве или Санкт-Петербурге не привыкли. И в этом из-за этого низкий поклон, потому что немногие смогут вот в таких непростых условиях и на такой технике создавать выдающиеся произведения. Вам это удается, я за это вам благодарен. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Хъазиты Хатуна уазӕгӕн радзырдта телеуынынады техникон ифтонгад кӕй базӕронд ӕмӕ дзуапп нал дӕтты ӕмбӕлон домӕнтӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ телеуынынады кусджытӕ ӕрвылбон дӕр хӕс кӕнынц сӕ хӕстӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн хъусын кӕнынц республикӕйы ӕмӕ уымӕн ӕддейӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Настолько устарело оборудование телевидения, что сам, сами вывести мы это не можем. Сами реформировать мы не можем телевидение, я имею в виду как государство, потому что это очень стоит дорого. Вот. Но при помощи наших российских коллег, я думаю, нам это удастся хотя бы частично. Обязательно мы над этим будем работать. И приезд Александра, на самом деле, это, я думаю, первый, но очень весомый шаг в этом направлении. Это обязательно нам нужно двигаться вперед и в плане усовершенствования техники, и вообще развиваться как республика и телевидение должно идти тоже вперед обязательно. И мы будем этому, конечно, способствовать. Информацион программӕты куысты уавӕртӕ дӕр сты хуыздӕрхъуаг. Комкоммӕ эфиры студийы дзуапп нӕ дӕтты техникон нормӕтӕн. Нӕй нӕм сӕрмагонд рухсытӕ ӕмӕ ӕндӕр нырыккон телевизион ифтонгад. Вот из этой студии мы вещаем новости. И вот, пожалуйста. Понятно. Да, чтобы было понимание, что и как у нас есть. У нас есть другие места, где мы могли бы сделать это, но пока вот так, потому что финансирование скудное. Александр Малькевич дӕр загъта йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдта паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы проблемон фарстытӕ ӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейаг федералон каналты къухдариӕгады раз ӕмӕ фадатмӕ гӕсгӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ журналист Александр Малькевич информаци кӕй хъусын кӕны Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операци ӕмӕ Уӕрӕсейы ног регионты царды ӕмвӕзады фӕдыл ӕмӕ йӕ профессионалон фадӕттӕм гӕсгӕ ӕххуыс кӕны бынӕттон телеканалтӕн. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Рагон адӕймаджы стӕгдартӕ, фӕрдгуытӕ, ӕвзист къухдарӕнтӕ ӕмӕ монетӕтӕ. Ӕппӕт уыдон бантыст ссарын нӕ бӕстӕйы археологтӕн. Уыдон ныртӕккӕ Мӕскуыйаг микрорайоны цӕгатфарс территорийыл уадзынц басгарӕн куыстытӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕ архайдӕн фӕстиуджытӕ сараздзысты сӕрмагонд басгарыны фӕстӕ. Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты археологийы хайады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ацы территори лӕмбынӕгӕй басгарынмӕ. Ам археологтӕ ссардтой адӕймаджы стӕгдары хицӕн хӕйттӕ, стӕй хӕдзарон цӕрӕгойты стӕгдартӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыдон ӕрхастой нывондӕн. Значит, принесено в жертву вот этому костяку, это женский костяк, значит, целая туша козленка. И передняя часть, наверное, или коровы, или быка, это точно сейчас пока нельзя определить, это будем определять. После очистки вот этих погребений мы остановились на одном погребении, наиболее сохранившемся. Цалдӕр боны куыстыты рӕстӕджы археологты къордӕн бантыст ацы бынаты Мысыры бӕстӕйы арӕзт фаянсӕй фӕрдгуытӕ, ӕвзист къухдарӕнтӕ ӕмӕ парфяйнаг бӕстӕйы монетӕтӕ ссарын. Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг дыууын азы ацы скъахӕггӕгтӕ сты уникалон. Есть моменты, связанные с находкой, что очень важно. Находка серебряной монеты парфянского царя, тут тоже будем определять порядка, это или Митридат, или Готарс. Есть такой момент, который связан с Парфянским царством. Вот на сегодня, пока если коротко, это очень такой редкая удача, чтобы монета находилась в погребении. И вот в течение последних, по-моему, 15-20 лет у нас такой находки не было. Археологон къахӕггӕгтӕн къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕндты советӕн лӕмбынӕгдӕр информаци раттын йӕ бон суыдзӕн бӕстон лабораторон басгарыны фӕстӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты призтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ уагъд цыдысты спортивон ерыстӕ дӕр. Уыдоны хсӕн турнир шахмӕттӕй. Ӕвзонг спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Дзауы поселочы фыццаг хатт уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты хсӕн турнир шахматтӕй. Хайад дзы истой 14 азон кӕуыл цыд, ахӕм спортсментӕ. Ӕдӕппӕт призтыл тох кодтой 22 шахматисты. Уыдон уыдысты Дзау ӕмӕ Цхинвалӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты швейцариаг системӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕй афтӕ скӕнӕм, традицион ӕгъдауӕй ме алаз дӕр уозӕм, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ӕхсӕвы фӕрсынӕн ӕндӕсгӕ дӕр бокӕнджини. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрдтемтӕй размӕ цы спорты хуызтӕ цӕуынц, уыдонӕй сӕ иу у шахматтӕ. Шахматты федерацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитетимӕ иумӕ фӕуадзынц алыхуызон ерыстӕ. Куыст ма цӕуы, цӕмӕй турниртӕ цӕуой районты дӕр. Зӕгъӕм, ныр ӕртӕ азы республикӕйы иууыл хуыздӕр ӕвзонг шахматисттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц Цъинагары. Ныр та ӕрбацыдысты Дзаумӕ. Шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдонӕй сӕ иу у алы районы дӕр турниртӕ уадзын. Цӕмӕй сывӕллӕттӕн фадат уа сӕ цӕттӕдзинад фӕлварын ӕмӕ сӕ уыцы хъуыддаг разӕнгард кӕна спорты ацы хуызӕй архайынмӕ. Мӕнӕ нӕм Александр Дионизович фӕзырдта Жауры спорткомитеты хистӕр, ахӕм хъуыды сын уыди сывӕллӕтты хсӕн домӕ ауазӕм. Федерация шахмат дӕр мӕн ӕрсыдыстӕм ӕмӕ сын баххуыс кодтам. Жау район, нӕ республикӕ ӕппӕты стырдӕр район у, мӕджы Жауӕн йӕхи мидӕг шахматный секция нӕй. Ӕвӕццӕгӕн бахуадджыстӕм мах. Жауа 400 сывӕллонӕй фылдӕр ахуыр кӕны, спортсадӕй фылдӕр ахуыр кӕнынмӕ. Цӕмӕй сын фадат уа ма тренировкӕ кӕной, мӕнӕ сӕм кӕсӕм, куыд тынг сӕ фӕнды сӕхи ма ахӕм районы хъуамӕ шахматтӕ уой. Ма мӕнӕн уый размӕ уыди хъуыды мӕ районтӕй алы районы дӕр саразӕм йӕхи ерыс. Иу Ленингорский, иу Цхинвальский, Знауырский ӕмӕ Аджавский. Мӕнӕн Ленингорский мӕ зал уже уагътам фӕйнӕ ерыстӕ. Ин кӕд иннӕ рӕтты дӕр районты хистӕртӕн ӕви дыууӕ ахсджиаг сын уа, уӕд уым дӕр федераци шахмат баххуыс кӕнджын ӕмӕ уым дӕр ауадздзыстӕм. Дзауы уагъдцӕуӕг турниры иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста ӕмӕ уӕлахиздзау ссис Плиты Бибо, дыккаг бынат бацахста Дудайты Михаил ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Санахъоты Геннади. Чызджыты хсӕн иууыл цӕттӕдӕр разынд Туаты Мария. Дзауаг ӕвзонг шахматисттӕй та фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Цхуырбаты Виктория. Ерысты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ, афтӕ ма турниры иннӕ хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты призтӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм дысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.